Donc ici, c'est le parc Dreamland. C'est le plus ancien parc et aussi le plus populaire, originaire acquis par J.R. Le Baron en 1899. Le terrain fut acheté par J.B. Le Baron et ses sœurs et donné au village en 1923. À cette époque, il y avait une plage et on offrait des concerts sur un gazebo qui est ici. Et sur l'emplacement de... Bon, il y a des concerts qui sont toujours lieux. Cette même année, on a ajouté aussi une promenade avec gazebo conçue par des volontaires de Vision 2000 sur l'ancien pont avoisinant servant au train. Je crois que c'est peut-être lui.